Ukiuunerani annaassiniarnerit ikinnerusaaluartut unammilligassat allaanerusarput. Taaq, issi, aput sermerlu pinngortitami angalanissamut ajornarnerulersitsisarput. Unittooruit imaassinnaavoq ullorpaaluit unittooqqasutit, ullorpaaluit orninneqarsinnaanngitsut sila peqqutaalluni. Inuugujoq, juullip ukiutoqqallu akornanni Qanorooq sivikinnerusoq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik sammisaqaqqaassaagut. Arnat kissaatiginngisaminnit naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiiffigineqarnissaanut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip Naaja H. Nathanielsenimut innersuussereerluni naalakkersuisut suliamik ilungersuussinerisa qularutigineqarniarnera narrujuummissutigaa. Nunatta peqqinnissaqarfimmut 1992-imi akisussaaffeqalernerata kingorna arnat kissaatiginngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiiffigineqarnissaanut 4,5 millioner koruunit aningaasanut inatsimmi immikkoortitsisoqarsimasoq Erik Jensenip novembarip naanerani oqaatigaa. Aningaasanut inatsimmi immikkoortitsineq peqquteqarpoq. Naalakkersuisoqatigiilli tamanna pillugu sapaatip akunnerini kingullerni isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Pingaartumik aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq. Uggornartorujussuusarpoq sulianik pimoorussilluta aammalu pineqartumi pitsaasumik akisussaassulimmillu sulinerput taanna ajunngitsumik siunertaqarnerput allatut sangutillugu isummersorfigineqalertarnera taanna soorunami ajuusaarutiginartorujussuuvoq. Taassumali oqaaseqarnerata kinguninngua arnat taarsiiffigineqartussat qanoq amerlatiginerat aningaasallu qanoq annertutiginissaat suli ilisimaneqanngitsoq Naaja H. Nathanielsenip naqqiissutigaa. Erik Jensen sapaatit akunneri arlallit apersorneqarnissaminik kissaateqanngilaq. Naaja H. Nathanielsenimulli innersuussisareerluni oqaaseqarnissaminut maanna piareerpoq. Naalakkersuisullu suliamik ilungersuussinerisa qularutigineqarniarnera narrujuummissutigaa. Akisussaaffik tigullugu sulianillu pimoorussilluta ingerlatsinerput minnerunngitsumillu uani suliami arnat imaannaanngitsumik pineqarsimasut eqqunngitsumillu pineqarsimasutut misissuiffigineqartut ajunnginnerpaamik pitsaanerpaamillu sullinniarneqarnerat tunngavigalugu oqaaseqarnerit allatut isumalersorlugit sangutinniarneqarnerat taanna ajuusaarnartorujussuusarpoq. Erik Jensenip naalakkersuisut suliamik ilungersuussilluinnartut erseqqissaatigalugulu arnat misiginneqatiginerarpai. Arnat taamatut pineqarsimasut uggorisorujussuarput misigisimassappata pitsaanngitsumik allatulluunniit misigisimatinneqarsimassappata taanna ajuusaarnartorujussuuvoq, siunertaanngilluinnarpoq. Erseqqissaatigeqqillarput naalakkersuisuninngaanniit pimoorussinerput akisussaaffimmillu tigusilluta ukua pitsaasumik naammassineqarnissaat. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Tysklandimi pisut saqqummiutsinnagit Kujataani Kommunip taarsiassarsinissamut akuerisaanera pillugu nutaarsiasseeqqaassaagut. Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut ilungersunartorsiorpoq. Kommunillu 100 millioner koruunit angullugit taarsigassarsisinnaanermut qinnuteqarsinnaanera aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisumit akuerineqarpoq. Kommunip aningaasanik tigoriaannarnik nukinginnartumik pissarsinissaa pisariaqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni nassuiaatigineqarpoq. Imalu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoqarfiup tusagassiorfinnut nalunaarutaani allaqqavoq. Kommune Kujalliup taarsigassarsiniarsinnaanermut akuersissummik iluaquteqarluni ukiuni aggersuni aaqqissuussaanikkut nalimmassaanernik pisariaqartunik aallartitsillunilu aningaasaqarnikkut aqutsinermik piginnaasanik nukittorsaanernik atuutsitsilersinnaanermik qularnaarinissaa Naalakkersuisut naatsorsuutigaat. Tysklandip inatsisartuinut februaarip 23-ani qinersisoqassaaq. Taama Tysklandimi præsidenti ullumi nalunaaruteqarpoq. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger. Asasakka inuiaqatikka, ullumi aalajangerpunga tyskit inatsisartui atuarnaarsinniarlugit. Aappaagu februaarip 23-ani qinersisoqassaaq. Tysklandimi naalakkersuisooqatigiit novembarimi ajalusoorput. Tysklandimilu Inatsisartut amerlanerussuteqartut forbundskanslerimut Olaf Scholzimut tatiginnikkunnaarlutik decembarimi nalunaaruteqarput. Maanna qulequtaasarput tikipparput. Tassa ukiuunerani annaassiniarnerit ikinnerusaraluartut unammilligassat allaanerusarput. Taaq, issi, aput sermerlu pinngortitami angalanissamut ajornarnerulersitsisarput, nunamiugaluarpat imaaniugaluarpalluunniit. Inunnik annaassiniarluni ujaasinerit ukiuunerani ikinnerusarput. Aasamik ujaasisarnerit amerlanerusarput, taanna peqqutaavoq angallatimini angalasartut amerlanerugami aasakkut. Taava ukiakkut angallattat qaqittareerpata angalasut ikilisaramik. Taamaalillutik kisitsisit ikilisarput, kisianni snescooterertut qimussertullu amerlisarput. Politiit siorna ukiuunerani qulinik annaassiniaasimapput. Aasaaneranilu 15-eriarlutik annaassiniaasimallutik. Ujaasinerallu ilikkagaqarfigalugit ineriartorfigisarpaat. Oqaatigisinnaanngilara ajornerulersimanersoq pitsaanerulersimanersorluunniit ujaasisarnerput ukiami. Kisianni oqaatigisinnaavara ujaasisarnigut ilikkagaqarfigisarpagut, piareersimaffiginissaat pikkorinnerulerfigisarparput. Taamaalilluta ujaasilernissatta tullianut nukittunerulertarpugut ujaasereernerata kingorna. Ukiuunerani angalassatilluni oqorserluarsimanissaq naammattunillu taqussarsimanissaq pingaaruteqarpoq. Ukiuuneranimi ujaarineqakkajuttut tassaapput piareersarluarsimanatik angalasut. Pingaaruteqarami ukiami angalanialernermi piareersarluarsimanissaq, soorunami aamma aasakkut kisianni ukiami silaq apeqqutaasorujussuugami. Silaq aqagu qanoq innissaa piareersimaffigineqartariaqarpoq. Immaqa aamma aqagu uagut piareersimaffigineqartariaqarpoq qanoq innersoq. Nalunartarami arlaannik unittooruit, imaassinnaavoq ullorpaaluit unittooqqasutit, ullorpaaluit orninneqarsinnaanngitsut silaq peqqutaalluni. Piareersarluarsimanerup saniatigut aamma angalanissaq pillugu ilisimatitsinissaq pingaaruteqarpoq. Piareersimaffigisassaq soorunami angalanialernermi aasami aamma ukiakkullu aamma pingaaruteqarpoq. Angalaleruit arlaannik oqarsinnaanissaq sumut nalernerlutit, qaqugu aallalerpit, qaqugu uterniarpit, aamma qaqugu qanoq attavigineqarsinnaassavit. Umiatsiamik angalatilluni, qamuterilatsilluni, ungasissamulluunniit pisutsilluni oqarasuaatit attaveerussinnaasarput. Taamaammat iluaqutaasinnaasut ilagaat Garmin inReach. Garmin inReach nutaajupput. Garmin inReach mobil attaveqanngikkaluartoq SMS-inik nassiussisinnaasarput. Taanna siunnersuutigilluarsinnaavara, pitsaasorujussuuvoq. Qamuterilaat ukiuunerani atorluarneqartarmata aamma qamuterilannik angalasunut inuunermik annaassisinnaasunik atortoqarnissaq pingaaruteqartoq Bent Johnsenip oqaatigaa. Nammattagaq apummik matoorussaariataarnermi annanniutitalik atornissaa pingaaruteqaleriataarsinnaavoq. Beeperimik taasartagarput tassani ilaasinnaavoq. Beeperi taanna tigooraasarluni nassiussisarpoq. Apummik mattussaariataassaguit nassiussisussaavoq ujaasisunut. Taakku ujaasisut oqarfigineqartussaapput uani apummik matoorussaaqqavoq, taanna sukkanerusumik nassaarineqarsinnaallutik. De har jo også deres egen search and rescue gruppe, som vi har kontaktet, så hvis der nu skulle ske et eller andet. Ja. Neriuutiginiartigu ukiuunerani annaassiniarnerit 2025-mi ikinnerpaajumaartut. Ukioq manna tusagassiuutitigut eqqartugaalluartut ilagaat Knud Rasmussenip tallimassaanik ilisimasassarsiornerani peqataasut ilaat Arnarulunnguaq. Arnarulunnguaq pillugu Ulannaq Ingemannip aallakaatitassiaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Taannali sioqqullugu Saasip Brandtip silamut ilimasaarut saqqummeqqaarallassavaa. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, ataasinngorpat kingumut tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisitoq.